Fel ni edrych ar beicar, jyst bras olwg. Heddiw, da ni am mynd i llyfr Haggai. 2 bennod yn unig ydi o, 38 adnod. Ydych chi'n gwybod am y proffwyd bach Haggai? Mae'n cael ei alw'n proffwyd fach, wrach bod o'n 7 foot, ond oherwydd bod o'r llyfrau bychan ar ddiwedd y Beibl. Dyna'n syml pam bod nhw'n cael ei galw'n proffwydi bach. A be am i ni ddarllen yn ymwneud geiriau cynta llyfr y proffwyd Haggai. Ymunwch efo fi. Ar ddiwrnod cynta chweched mis o ail blwyddyn, perthnasol dyma proffwyd Haggai yn rhoi'r neges yma gan yr arglwydd i serw Babel fab Shealtiel, llywodraethwr Juda, a hefyd i Jehoshua fab Yehoshaphat, yr archoffeiriad. Dyma'r arglwydd holl pwerus yn ei dweud. Mae'r bobl yma'n dweud, mae'n hyd i'r i ni ailadeiladu'r teml yr arglwydd. Ond dyma'r proffwyd Haggai yn rhoi'r neges yma gan yr arglwydd. Ydyn ni'n iawn eich bod chi'n byw yn eich tai grant tra mae'r deml yma yn anablai. Felly dyma mae'r arglwydd holl pwerus yn ei dweud. Meddyliwch am funud beth ydych chi'n gwneud. Dych chi wedi hau digon, ond bach iawn yw'ch cyneuad. Dych chi'n bwyta, ond byth yn cael eich egwyn. Dych chi'n yfed, ond heb gael eich bodloni. Dych chi'n gwisgo dillad, ond yn methu cadw neges. Mae fel petai'r cyflog mae pobl yn eraill yn mynd i gwrs sydd â ffwrdd ganddo. Ie, meddyliwch am i munud beth ydych chi'n gwneud. Bydd yr arglwydd holl pwerus. Ewch i'r bryniau a byddwch yn oed yn ôl i adeiladu'r deml. Bydd hynna'n ddilynhesio a bydd pobl yn ymhachu meddai'r arglwydd. Roeddech chi'n disgwyl cnydau da, ond yn cael cnydau gwael. Roeddech chi'n ei gasglu, ond yna byddwn ni'n eich wrthi i ffwrdd, meddai'r arglwydd holl pwerus. Am bod yn hi yn adfeilio, a chithau gyd brysur yn poeni amdano chi hunan. Dyna pam mae'r awyr heb roi gwyth, a'r tir wedi ei beidio tyfu cnydau. Fi sydd wedi anfon sychder drwy'r wlad, a'r gryniau, a'r byd, a'r awnwyn, a'r lefydd, a phopeth arall sy'n tyfu o'r bea, a'r fôr ac anifeiliaid, ac aethrwydd eich holl waith aed. Reit, yma amser yn curo ni bore yma. Dwi am wneud chydig o sylwadau cyn i ni gymuno efo'n gilydd. Wrach fyddan nhw chydig yn garlamus bore yma, ond fyddai'n rhannu gwirioneddau efo chi. A mae Duw am i ni glywed yn y gwasanaeth hwn. Oedd Austin Sant, Austin Sant, yn deud fod yr Hen Testament yn debyg i ystafell yn llawn celfi, fully furnished, na'n Lladin oedd o'n siarad ac yn sgwennu. Fully furnished. Ond nad o'n am lot o ola ar yr ystafell. Ac felly, wrth i ni edrych ar yr Hen Testament, da ni bellach yn cael goleuni yn yr arglwydd Iesu Grist i ddeall yr Hen Testament yn well. Ac i weld pa mor berthnasol ydy yr Hen Testament i'n ffydd, i'n bywyd ni ac i'n dealltwriaeth o Dduw. Pobl yn betrus yr aml iawn i fynd i'r Hen Testament, a na ni ddiolch i Arfon oherwydd mae gyfeithiad o wedi goleuo darna o'r Hen Testament, oedd wedi mynd yn ddyrus iawn i ni yn ieithyddol dros y canrifoedd. A wrth edrych ar unrhyw darn o'r Hen Testament, da ni hefyd yn gorfod ystyried cyd-destun hanesyddol ar hyn oedd yn digwydd yn y cyfnod hwnnw. Ac yna hefyd y cyd-destun Cristnogol i'r hyn sydd yn cael ei gyflwyno i ni. Oherwydd mae yna oleuni llachar yn pefrio yn person Iesu Grist
sydd yn helpu ni i edrych ar y darnau yma. Mymryd bach o gefndir, 2 bennod, 38 adnod, a Haggai ydy un o'r 3 proffwyd oedd yn proffwydo ar ôl y geithglyd i Babylon. Y 2 arall yn yr Hen Testament ydy Secharia a Malachi. Da chi'n cofio fod teyrnas fawr Babylon wedi dod ac wedi concro Juda. Diwedd y 6ed ganrif cyn Crist, tua 597. A dull y merodraetha, wel, trwy'r canrifoedd gweitha'r modd, o trio tanseilio diwylliant oedd gan y brodorion. A be oedd y Babyloniaid yn neud oedd caeth gludo canran uchel o'r boblogaeth i Babylon. Ac felly oedden nhw yn caeth gludo yr athrawon, yr arweinyddion crefyddol, y crefftwyr, i gyd i Babylon, yn defnyddio'r creffta a'r addysg a'r donia oedd ganddyn nhw. A esiampl yn yr Hen Testament ydy Daniel. Chi'n cofio Daniel yn mynd i Babylon ac yn dod yn arweinydd. A'i gobaith nhw o fewn 2 genhedlaeth oedd fod y bobl hynny wedi troi yn ddinasyddion o Babylon. Ac wedi colli i hunaniaeth, ac wedi colli i crefydd, ac wedi colli unrhyw ymwybyddiaeth i bod nhw yn bobl eu hunan. Elfen arall yn hyn yn hanesyddol, wrth gwrs, ydy gorfodi mabwysiadu plant. Digwydd yn Canada, mae o wedi digwydd yn Awstralia, mae o wedi digwydd o fewn i'r ymerodraeth Brydeinig. Fe ddigwyddodd o i Gwenllian y Dywysoges yn do, merch o Englyndŵr. Oedden nhw'n cipio'r plant ac oedd hi wedi bod yn tŵr Llundain. Ac fanno bu o hi a'i phlant farw, oherwydd bod nhw eisiau torri'r olyniaeth. A dyma y gobaith hefo'r Iddewon. Bod nhw'n mynd i Babylon, colli hunaniaeth, a jyst ymdoddi i mewn i'r ymerodraeth fawr. Mae ymerodraetha wedi gwneud gymaint o drygioni yn y byd ni. Pob math o ymerodraetha. Ac yn arbennig tuag at leiafrifoedd a phobl brodorol. Ond pregeth arall i hynny. Reit, oedd y Haggai, dyma na frenin trigarog yn dod ar Babylon o'r enw Darius yr Ail. A fodd yr brenin yn y cyfnod yma. A dyma fo'n hel y bobl oedd wedi cael eu cludo i Babylon a dweud, ewch yn ôl adra. Ewch yn ôl hyd yn oed i arfer eich crefydd eich hunan. A mi oedd yr holl lwythau eraill hefo eilunod a diwia. Ond doedd gyn y genedl bach wahanol yma yr Iddewon o Judea ddim diwia. Doedd ganddyn nhw ddim eilunod. Ond oedden nhw'n sôn trwy'r adeg am y deml yn Jerusalem. Ac oedd y Babyloniaid wedi dinistrio deml, cymryd y cyfoeth i gyd. A dyma criwia yn mynd yn ôl yn raddol i Jerusalem o Babylon. Ac yn y cyfnod yma oedd Haggai yn siarad hefo pobl Dduw. Ac un neges sydd ganddo fo yn y 2 bennod. Ail adeiladwch y deml. Ewch ati i adeiladu y deml. Da ni wedi gweld chwalfa fawr. Da ni wedi gweld yn cenedl ni yn cael ei dinistrio. Da ni wedi gweld gwaith Dduw yn cael ei danseilio. Adeiladwch y deml. Oherwydd oedd y deml yn hanfodol i'r grefydd Iddewig. Oherwydd dim ond yn y deml oeddech chi'n cael aberthu a berthau. Oeddech chi'n cael gwneud mewn unrhyw fan arall, dim ond ar yr allor yn y deml. Ac mi oedd y deml yn symbol o bresenoldeb Duw ymhlith i bobl yr Iddewon ac Israel. A rywsut wrth golli'r deml, mi oedden nhw'n colli canolbwynt i ffydd, canolbwynt i cenedligrwydd, canolbwynt ystyr i bodolaeth. A dyma Haggai yn dod ac yn dweud yn y 2 bennod, dewch wan, dewch i ni ail adeiladu y deml, mwyn i ni aberthu dros yn pechoda, mwyn i ni addoli Dduw, mwyn i ni ddilyn y gorchmynion a roddodd Dduw i ni. A dyma mae'n dweud yn y bennod gyntaf, ai amser yw i'ch hwy eich hunain fyw yn eich tai moethus, a'r tŷ hwn yn adfeilio, tŷ Dduw yn adfail. Di cael ei fwrw i lawr, do'na nesaf peth i'r ddim byd
Yn awr fel hyn y dywed yr arglwydd, ystyriwch eich cyflwr, heiaswch llawer am medu ychydig, ydych yn bwyta heb gael digon, yfed heb gael llenwi, ymwisgo heb fod yn gynnes, mae'r sawl sy'n eraill cyflog yn ei gadw mewn côr cyllog, hwnna ddywediad mewn del, ydy. Fel hyn y dywed arglwydd y lliau, ystyriwch eich cyflwr, ewch i'r mynydd, torwch goed i adeiladu'r tŷ, i mi gael ymhyfrydu ynddo a chael yn rhydded. Da chi'n byw yn eich tai yn gyfforddus? Da chi'n adeiladu'ch tai eich hunan? Da chi'n dilyn eich gyrfa, eich proffesiwn? A mae ngwaith i a'n llif i a'n heml i wedi dymchwel i'r llawr. Fel hyn dywed arglwydd y lluoedd adnod 2. Mae'r bobl hyn yn dweud na ddaeth yr amser i adeiladu tŷ yr arglwydd. Hynny yw, mi oedd pobl yn rhoi blaenoriaethu trwy'r adag i pethau hunan ac nid gwaith Duw. Ac felly mae'n gwestiwn o flaenoriaeth yn dydy, yn hanesyddol i'r Iddewon, i bobl Jiwda yn y fan yma, sydd yn herio ni'na hefyd. Beth ydy yn blaenoriaethau ni? Beth ydy blaenoriaethau aelodau Ebenezer? Beth ydy blaenoriaethau Cristnogion Cymru yn y cyfnod yma? Edrych ar ôl yn hunan, gwneud yn siŵr yn bod ni dan efendithion materol, yn ta edrych ar ôl gwaith Duw, a gosod Duw yn gyntaf. Fe ddwedodd yr Iesu, da chi'n cofio'r Iesu'n dweud ar y sleid nesaf. Peidiwch felly a phryderu a dweud beth da ni fita, beth da ni yfed, beth da ni wisgo, holl bethau hyn y mae'r cenhedloedd yn ei ceisio. Mae'r tad neu mae'n gwybod bod chi angen rhain. Ond ceisiwch yn gyntaf deyrnas Dduw a'i gyfiawnder ef, a rhoi'r pethau hyn. Iesu'n gofyn hefyd, beth ydych blaenoriaethau chi yn eich bywyd? Poeni am bethau, beth ydych chi'n fwyta, beth ydych chi'n yfed, beth ydych chi'n wisgo. Ynta, rhoi Duw yn gyntaf fel blaenoriaeth, a bod ni'n ceisio gyntaf deyrnas Dduw. Mae Duw yn gwybod bod ni angen bwyd a diod a dillad. Ond mae'r alwad yma i geisio ac adeiladu teyrnas Dduw. A her Haggai i ni heddiw ydy, da ni ar ddiwedd cyfnod geisglyd fawr yn ysbrydol yng Nghymru yn dydan. Mae pobl wedi cael eu symud oddi wrth ffydd. Mae yr eglwysi Cristnogol wedi cael eu tanseilio. Mae llesgedd wedi dod i Gristnogion ac i eglwysi ac i weithgareddau Cristnogol. Mae pobl yn blaenoriaethu pethau eraill yn lle gwasanaethu Duw a'r newyddion da yn Iesu Grist. A mae Haggai, mae Duw yn dweud, beth yw'n blaenoriaeth? Beth yw'n blaenoriaeth i fel arweinydd yn yr eglwys yma? Ydy mlaenoriaethau fi yn y lle cywir? Oherwydd mae'r alwad i ail adeiladu ar ôl y geisglyd. A dyma di sefyllfa y Gymru Gymraeg Gristnogol ynddo. Mae'r geisglyd wedi dod, a mae yna weddill ffyddlon ar ôl. Mae Duw yn gofyn ail adeiladwch yn y fan lle rydach chi, mwyn i mi gael fan pryderu. A mi oedd Paul wedi dweud, jyst yn sydyn, mae'n drwg yna i gofio gymaint o ddisgyr, can i seiddo Duw ydym ni fel cydweithwyr, sôn am yr eglwys mae eich chi ar ni, pobl debyg i ni sy'n dilyn Iesu Grist yn caru di'r o'i ffydd yn Iesu, fel cydweithwyr, gael yr adeiladwaith, yn ôl y gorchwil ar ôl o Duw i mi o'i ras, mi osodau sylfaen fel prif adeiladu'r celfydd, ac mae rhywun arall yn adeiladu arni. Wylied pob un pa fodd yma'n adeiladu arni. Mi all neb osod sylfaen arall yn lle'r un sydd wedi'i gosod, ac Iesu Grist yw honno. Felly ail adeiladwch, ar be da ni'n ail adeiladu? Ar Iesu Grist, a'r datguddiad bendigedig gan Dduw o'i gariad, a'i fwriad, a'i achubiaeth yn Iesu Grist. Mae'r sylfaen ganddo ni, mae'r newyddion da ganddo ni. A'r alwad ydy ail adeiladwch. Mae Haggai mae mor amserol i'r cyfnod ôl Covid yma hefyd, lle mae pobl wedi mynd yn llesg, yn ddi-ymateb. Mae Duw yn opsiwn, nid yn rhaid. Mae o'n ddewisol. Ond os da ni'n credu yn Iesu Grist, nid opsiwn ydy bod yn rhan o eglwys. Nid opsiwn ydy adeiladu gwaith y deyrnas.
ond rheidrwydd sydd wedi osod arna ni. Chyfod, dos i'n Gristion ac i ffydd yn farddegau, fedrai'm enwi diwrnod, ond dos i gredu na Iesu Grist oedd yr arglwydd a'r gwaredwr i mechoda fi, a teimlo galwad i waith Cristnogol, beth bynnag fydda hwnnw, i gyhoeddi'r newyddion da. A mae pethau di newid ers o'n i'n cychwyn yn yr Eglwysi Cristnogol, a mae'r diriwiad wedi bod yn fawr. Mae rei hun yn gwybod am ddirwiad mwy. Ond mae'r alwad o'n fy nghalon i o hyd. Adeiladwch y deyrnas. Cyhoeddwch y newyddion da am Iesu Grist. Oherwydd dyma y peth angenrheidiol ar gyfer Caerdydd a Chymru. Ar gyfer y Gymru Cymraeg. Dyma maen nhw wirioneddol i angen. Y newyddion da am iachawdwriaeth yn Iesu. Da ni'n byw mewn cyfnod o drai brawychus yng Nghymru. Ac fel hanesydd, studiodd ymneilltuaeth Cymru yn ei anterth ganol a diwedd y 14th ganrif ar 15. Mae'n syfrdanol beth sydd wedi digwydd yn y Gymru Gymraeg. Y cefnu, yr anffyddiaeth, yr anghrediniaeth ymosodol, pompus, hunandybus yma sydd yn cael amdana ni. Gweithiwch oherwydd rwy fi gyda chi. A dyma yw'r sleid ola dwi'n credu. Na i'n defnyddio hon. Ond i wyddog mae teml Duw ydych, a fod ysbryd Duw yn trigo yno. Oherwydd teml Duw heddiw ydy nid adeilad brics a mortar, ond chi a fi, nid yw'r deml. Yr eglwys sydd angen i adeiladu, y dystiolaeth Gristnogol sydd angen i adeiladu. Nid yw'r deml nawr, a mae'r ysbryd glân yn byw yno ni. Stori bach i blaen. Rhaid i stori, da ni'n mynd i gymuno yn syth wedyn. Yr rheswm pam dyliwn ni adeiladu y deyrnas. Oherwydd Iesu Grist. Dyna'r bottom line. Oherwydd be mae Duw wedi wneud yn yr arglwydd Iesu Grist yn ei gariad. Wedi dod i'n plith ni mwyn yn cymodi ni hefo Duw. Fi, a dwi'n heiddi dim byd o gwbl, dyn amherffaith, amhrosgo, oriog, hapus a blin, ffyddlon ac anffyddlon ydw i. Ond mae Duw yn ei gariad wedi ymestyn ata ni yn yr arglwydd Iesu. Ac wedi'n caru ni yn eithafol. Fel bod y mab wedi mynd i'r groes a marw dros yn pechoda ni. Heiddi dim. Dyma'r cariad rhyfeddol. Ac atgyfodi ar y trydydd dydd gan ddod â buddugoliaeth. A'n galw ni i wasanaethu fo ac i wasanaethu'n gilydd a dynoliaeth y mae Duw. Dyna'r cymhelliad i ni adeiladu y deml. Pam o'n i yn y coleg, mi oedden ni'n mynd i grwydro, siwr bod chi'n rhywbeth pan oedden ti'n coleg diwynyddol, oedden ni'n crwydro'r hyd a lled Gogledd Cymru yn mynd i gapeli gwahanol o sil i sil. Ac oedden ni'n mynd weithio, ni'n mynd i capel Bwlch Derwyn, capel bach gwledig, rhwng Pant Glas, Bryn Terfel, yn enwog o fanno, a Phen y Groes, mewn cilfach ymhlith coed. Ac yn y fan honno pregethu, ac ar ôl yr oedfa, o tu draw i'r ffarm i gael cinio. A dyma fi'n draw i gael cinio hefo ffarmwr yn y fan honno. A dwylo fel rhawia gan y ffarmwr. Ac oedd o di ymddeol a di trosglwyddo'r ffarm i'r mab. Ac oedd o'n sôn oedd o'n dipyn o gymeriad y ffarmwr yma. A dwi wedi dechrau hobi newydd mynd yma. Dwi wedi dechrau ar adeiladu walia sychion. A dwi'n mynd rown, dwi'n mynd i Royal Welsh, os di, ar gyfer y gystadleuaeth. Chi'n gweld y cwlwm o'n rhwng trwy'r gwasanaeth i gyd. Dwi'n mynd i Royal Welsh i'r gystadleuaeth waliau sychion. A dwi'n adeiladu waliau sychion yma na'r beirniaid. A dwi wedi cael first class, meddwl i'n tro. A wythos di sut dwi'n mynd ati adeiladu'r waliau sychion. Be da ni'n neud, ti'n gweld ydy, mae yna bentwr o gerrig ganddo ni. A da ni'n cymryd y cerrig mawr gyntaf a'i gosod nhw yn ei lle, fel sylfaen. A rhoi nhw ar ben ei gilydd fel yna, fel bod o'n cyrraedd rhyw 4 troedfad. A dim ond wedyn, da ni'n cael gafal yn y cerrig bach llai.
Ac os oes yna fylcha rhwng y cerrig mawr, da ni'n llenwi yr bylcha hefo'r cerrig bach. Ac fel yna mae'r wal yn cael ei adeiladu ac yn dod at ei gilydd. A fel hyn mae pobl yn adeiladu bywyd ynddo. Ond weithiau maen nhw'n cymryd y pethau anghywir fel cerrig mawr. A maen nhw'n cymryd gyrfa a pleser a hamdden fel y cerrig mawr. A maen nhw'n gosod nhw fel sylfaen a maen nhw'n rhoi amser a'i hadnoddau i'r pethau yma. Ac yna mae Duw fel cerrig bach. Yn cael ei osod i mewn. Lle mae yna fwlch? Os oes yna fwlch. Ia, na ni stwffio Duw i mewn yn fama. Pan fydda i wedi gwneud y pethau yma, dwi'n joio gwneud gymaint. Ond nid dyna yr hyn mae Iesu'n ei ddysgu ni. Y cerrig sylfaen ydy fo'i hun. Y Duw sydd yn dad, mab ac ysbryd glân ar ei fengil. Ac ar ôl gosod rheini'n sylfaen, da ni'n cymryd y pethau eraill fel cerrig mân ac yn sylfaenu rheini ar yn ffydd yn Iesu Grist. Yn gyrfa, yn sefyllfa ariannol, yn hamdden, yn teulu wrth gwrs, yn sylfaenedig ar gariad Duw yn Iesu Grist. Ac felly mae gan Haggai neges amserol, geiriau o'r gorffennol yn siarad yn y presennol. Er mwyn enw.